Hello, nan dam cio hna maw? Peng Hnin Thang ka si. Tutan ah tlawmpal te chim ka duhmi cu salen tlaknak, salen ram rak tlaknak kong te kha tlawmpal te chim ka duh. Mah hlan ah a chimmi zong ca zong nan ṭial cang na khan pakhat hnih te a hmaan lo tiah keimah nih ka ruahmi cauk Saya Hram Uk chuahmi chirhchan cauk in keimah nih tlawmpal te fianter le chim ṭhan ka duh. Amah zong nih chirhchan tampi neih caah khan bochan awk tlak, hngatchan awk tlak ah ka ruah caah tuzaan ah tlawmpal te minute 10-15 te khan van chim ka duh. A dongh tiang nan rak ngaihnak lai zaangfah kan nawl hna. Salen hi voi zetzet dah an tlak? Salen hi atu kan um tiang ah voi zetzet dah an tlak ti ti kha tuzaan ah tlawmpal te chim ka duhmi a si. Hi, hi cauk cu nan theih bantuk khan nan rel cang lai i 2018 kum thong le kum 18 a rak chuahmi cauk a si caah hi cauk hi a rel rih lomi siseh, a rel cangmi zong nih khan rak voi ah rak a rel rih lomi rel ṭhan te u, a rel cangmi nih khan zoh, rak zoh ṭhan te u la kha zong kha a hmaan le hmaan lo cu kha khan cu rak thlai cio te u ti zong kha ka van nawl duh hna. Hi salen kan van thok colh ko lai i salen khua hi micheu nih voikhat voihnih tlak timi zong an um, voithum tlak timi zong an um. Sihmanhsehlaw hika cauk nih ṭha tein langhtermi cu voili kheng ti salen an rak tlak. Atu kanmah chan tiang ah voili an rak tlak. I cucu a voikhatnak ah mazei nih dah an rak tlak ti ahcun Hlawn Dawh Thang timi pa nih hin a rak tlak. Cu Hlawn Dawh Thang cu khuavang ngei a si i a min ah Hlawn Dawh Thang a si. A Lai min taktak a minung min taktak ahcun Hre Tai tiah khan a ummi a rak si. Cucu an rak tlak kum cu 1700, 1750 hrawnghrang ah khan rak tlak mi si dawh a rak si. Hi Hlawn Dawh Thang cu micheu nih cun cakei cun khuachia zong ah ai cang kho, camh zong a thiam tiah khan an rak ti. Le cakei ai can ah hin a ka bor hi paruk sin ti. A ka bor ti a ka thei khi. Cakei nih hin ka thei punghman neihmi hi panga si ti si. Le Hlawn Dawh Thang nih a thlakmi paoh hna hi an ka thei paruk a si ti zong khan pupa hna an rak chim tawn. Khakha cu Hlawn Dawh Thang kong kha chim ka duhmi si lo, sihmanhsehlaw khate kha ka van kal ta duhmi si. Hlawn Dawh Thang nih hin khua rak tlak lio ah hin a min ah Cangkal tiah khan an rak auh. Salen tiah rak auh a rak si rih lo. Cangkal tiah rak auh a si. Cucu 1700, 1750 hrawng hlang ah khan an rak tlak. Cun Hlawn Dawh Thang nih a thih Hlawn Dawh Thang nih a thih tak i kha Salen ram kha a lawng ṭhan. Hlawn Dawh Thang cu Vuichip tlang ah nungak neih caah Mangkhawng nih nan tiah khan Hlawn Dawh Thang tuanbia kan hmuh i khakha a thih hramthok khan Salen cu tlak loin ram lawng ah a cang ti kha tiah cauk ah kan hmuh khawh. Cun a voi hnihnak cu zei nih dah an rak tlak ti ahcun Tlanglau miphun timi nih hin an rak tlak. Tlanglau miphun cu Mar holh he Lai holh he a cawhmi an si. Salen tuanbia ṭial hmasa pawl nih khan tlanglau an rak um an hngalh lo ruangah khan an hrelh bia tu kha a rak si. Cun tlanglo nih an rak tlak i khoika dah an rak tlak ti ahcun Thlankual Buanput lampial ah khin a voi hnihnak an rak tlak ti zong kha pei ah van chim ṭhan ka duh. 1750, 1800, 1800 hrawnghrang ah khan rak tlakmi cu hliap Thlankual Buanput lampial ah khan rak tlakmi a si. Cu an rak ṭio ṭhan i duhzing hnaphihnak atu khuaitang kan timi zawn khin hoi ah mei an rak duah i a lawn i kha inn vialte kha a rak kangh i kha khan hoi ah zei kan ti la Thlankual khua kan ti la cu Salen a voi hnu an rak tlang cu an rak ṭio ṭhan. Cucu Tlanglau miphun cu an rak ṭhek dih i Tuikuk timi kha atu ah khin voi ah rak phanh dawh a si timi zong kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Cun a voi thumnak kha Salen kha kha. Tlanglau miphun an ṭian caah khan ram lawng ah a cang hoi i salen kha mi zeihmanh an rak um lo caah kha ram lawnnak kha tlak kha an duh ṭhan. Cu mizei nih dah voi thumnak an tlak ṭhan ti zong kha ka hin kan van zoh hmanh la. Mizei nih dah an rak tlak ti ahcun Rumphung le Laihlawng timi pa hi an rak um. I Semkhal a hawile cu a sawm hna i Hriangkhan in hliap cu an rak tlak. An khua min ah Hliap khua tiah khan kan rak sak a si. Cucu khua an rak tlak lah cun hliap tiah khan rak ti a si. Cucu tiva cu atu tiang zong rak a um peng ko. Cucu voi ah Laihlawng le Rumphung te pawl nih khan an rak tlak i Hliap khua tiah khan an rak sak. Annih pahnih ka rianṭuan a zuammi cun zei kan ti la hlan atu chan holh cun a rum ngaimi rianṭuan huammi an si caah khan khuang zong cu Hliap khua pawng i khuangcawinak tlang timi an rak auh phahnak khi khuang kha voikhat veve an rak cawi ti zong kha van chim ṭhan ka duh. Cucu tutiang Hliap khua le khuangcawinak tlang ti kha atu tiang kan auhnak si. Tavarek te um le cu tiva cu khuangcawinak va tiah khan rak auh a si. Cun khakha zei ruang dah an ṭio ṭhan ti ahcun rawl an chumi kha kha ah khan meihmih an philh ti si. An philh caah khan an khua inn 40 kha a dihlak a kang viar ti si. Cu tikah cun voi ah an ṭio ṭhan hoi. Khoika dah an ṭio ti ahcun atu hriphi ah khan an ṭian ti ah khan kan hmuh khawh hoi. Cucu hriphi ahcun Hleilian timi Zahthang fapa Manglian pa Tum pa kha rak um. Kha rak um tikah khan Salen ram a lawng, salen a lawng ti kha a theih caah khan ram ngeih a duh ve caah khuatlak kha duh. Le hawi ai sawm hna. Cucu zeidah ai sawm hna ti ahcun Manglian cu an chimh i Manglian cu salen ram ah cun khuatlak ai tim. Cucaah cun saral chan a si lio ah amah lawng khan khuatlak ṭhat lo caah khan Hriangkhan ah khan a va kal i Cinzah va chimh hna tiah khan tu Rumphung nih khan a ti. Zeicahtiah cun Cinzah nih khan zei kan ti la Thantlang Cinzah karam a si caah khan kha a va chimh hna. A va chimh hna caah khan Manglian cu khuatla ning cun a lung a tling. A va chimh hna zong khan an lung a tlin caah khan salen tlak ding cun ai tim. Cucaah cun a naupa Chiah Thang timi pa ai hruai i hawi sawm ah Conghriak khua ah khan an va kal. Cucaah cun mi zeidah ai sawm hna ti ahcun Cia Pachung Kheng Law simi Pu Than Kual le Pu Than Na le a fale Hmet Al le Hmet Al le Mang Thawn cun Hmunhlei chungin No Hlawt le Pu Ṭhitling a si fawn. Cun Hranglung chungin Pu Bil Zam, Zahnak chungin Pu Zo Pak, Thangngit chungin Pu Tei Bik le Lungum chungin Al Luai a sawm khawh hna. An dihlak in Hriangkhan khua ah cun an rak phan. Cu tikah Hriangkhan ah cun Cinzah Zah Ngau simi Pu Susa zong kha an sawm ve. Salen tlak ding, cangkal tlak ding khan an sawm ve. Cu tikah cun Susa timi pa Zah Ngau pa cu ngakchia ciam si caah amah kha hmai ah an setter i phong an pahter. Cucaah cun hlanlio ah cun khuatlak lai ah khan ar kha an rak na put ti si. Ar khong khuang ding kha an put le an van kal i chiarkhan ah khin an phan. Zan khat an riak ar bawm cu an thlai. Ar khuan a ṭhat lo caah khan an i ṭhial ṭhan. Cu tikah an van i ṭhial ṭhan i salen khuatlang an phan i khuataw lei ah an zuang i khuahmun tlang an phan. Kha ka hmun tlang ah cun zan khat an riak ṭhan i arbawm cu an thlai ṭhan. Cu tikah arkhuan kha ṭha cang. Arkhuan a ṭhat caah khan khaka khua tla ding khan an lung a tling cio. Cun arkhuan ṭhat hi hlanlio ah a rak zici tuk ti si. A ruang cu arkhuan ṭhat ahcun tirawl an ngei, sa tlung, ralkut in an luat i khua a ṭhangcho, thih lo zong a tlawm an rak ti. Cucaah cun arkhuan kha biapi ah an rak chiah ngaingaimi a rak si. Cucu miphun phun sarih le a dawng in dawng hra nih an rak tlak. Khuahmun tlang ah cun an rak tlak. I cu khuahmun tlang rak tlatu hna cu miphun phun sarih an si i cu hna miphun le min cu ka van chim hmanh lai. A pakhatnak ah Pu Mang Lian, Pa Tum, Za Thang hotu, mah kha malsawmtu. A pahnihnak ah Suhsa, Zah Ngong, cun Zahnak kha Pu Zo Pak, cun Pu Than Kual, Pu Than Nah kha Cia Pa Chung Khenglawt an si. Cun a palinak kha No Hlawt, Pu Ṭhutling Hmunhlei kha an si. Panganak Pu Bilzam Hrang Lungchong kha a si. Paruknak Pu Tei Bik Thang Nget kha a rak si ve. Pasarihnak Al Luai Lungum kha an rak si. Hi hna miphun phun sarih le a dawng in dawng hra nih khan AD 1866 in 46 hrawng ah khua an rak tlak. A min ah Khuahmun an ti. Khuahmun an ti caah khan salen ti kha a rak si rih lo. Cucaah cun an i tlawmpal an van um khan AD 1850 hrawng hra ah khan cunglei ah khan van hlok. Cunglei ah van a hlok i an a hlawhnak a ruang cu saral in runven a fawi ti kha annih nih khan cun rak ruah caah cunglei ah van a hlok i an hlawhtakmi kha kaikum ti zong ah khan atu min kha tu tiang kha auh a si. A ruang cu mah kaikum kha an rak kaikum ah khan min kha an rak pek le kaikum ti zong kha lobu ah khan atu tiang kan rak ngeihmi lopil pakhat chungah ai telmi si. Cun khaan kainak kha sih a tam, cun satlon lennak a ṭha i sa an tam caah a min khuahmun timi kha atu ahcun Salen tiah khan an auh. Kanmah chan zongah hin Salen tiah khan rak auh a si. Salen an tinak a ruang cu sih a rak tam i phundang chim ahcun vei ah sava an tam, cun theitlan zong an tam hei ti ko sih. Kha ruangah khan Salen tiah khan vei ah kan pupa hna nih khan an rak let le atu tiang zong hi Salen tiah khan auh a si. Kanmah chan tiang zeitik tiang dah hi Salen a hmunh la timi cu Pathian lawnglawng nih theih i a hmun peng cang ko la ti zong kha keimah ka zumh ning cun a si. Cucaah cun vei ah Salen tlaknak hi lungawṭawm in a ummi zong cheukhat an um sihmanhsehlaw vei ah hi hnu cun lungawṭawm lonak dingah khan video tawite ka van chiah i hi video hi a ngaitu nan dihlak cungah le cun a zohtu nan dihlak cung zongah khan hi subscribe te kha van ka bawm ve te u law ti zong kha kan nawl hna. YouTube ah khan subscribe kha van ka bawm te u ti zong kha kan nawl hna. Tampi kai lawm. Bye bye.